Emmanuel Baptist Church hi Hakha Baptist Association chung i ummi Khrihfabu pakhat a si i Pidawta sang ah ummi kan si. Inndawng 500 tluk in member 2200 tluk in khua sami kan si i nini tiang Pathian nih lam a kan hruaimi cungah kan lung ai lawm ngaingai. Tutan ah fak tuk in coronavirus zawtnak hrik ruangah Khrihfabu nih a tanglei bantuk atu ka hun chim lai bantuk hin timhlamhnak kan nei ve. Thla ni 21 ni ah khan pastor te le kan officer pawl emergency tonnak kan nei i mizapi mibu i um hi a si kho lo tiah kan cozah nih siseh vawleicung nih siseh a thanh lengmang mi hi zeitindah khua kan ruah lai ti kha khua kan khang i zarhpini March thla ni 22 kha a hnu bik kan hun i pumhnak zarh a si. Cu i thawng kan thanh ning cu hitin a si. Vawleicung World Health Organization nih pandemic timi rai pulrai nganpi a si ti thawng a thanh hnu ah kan Kawlram cozah zong nih fel tein thawng a thanhmi fiang tein kan hngalh caah khan a ra lai dingmi zarh hnih chung March thla ni 29 le April thla zarh khatnak zarh pani voihnih hi cu pumh rih lo ding in tiah thawngthanhnak neih ding khan biakhiahnak kan nei. Le cuticun thawng zong kha kan thanh. Cun nu pumh ti bantuk, mino pumh ti bantuk, sang pumh, block pumh ti bantuk vialte zong kha tuah ti lo dingah kan ti. Cun April thla dih tiang le bang hi cu a si khawh ahcun lehthah kutsi lehthahnak puai tuah ti bantuk kha um loin cun Thanksgiving kan ti lengmang mi thlacamnak pawl zong kha a bi taktak te pastor le anmah chung bak lawng ti hna cun phundang culo cu kau deuh le vok thah ti bantukin a ngan deuh pakhat hmanh tuah lo dingin Khrihfabu ah zaangfah nawl si ko seh tiah timhlamhnak kan nei. Cun thihlohnak kan ton sual pingpang ai kun kaw chun 12 tiang 12 tang i a thimi kan um si ahcun a ni lila i vui colh siseh law 12 hnu zanlei i thimi in si sual belte si ahcun anmah innchungkhur khar he fel tein i ceih i kan vui ko an ti le cu ni ṭhiamṭhiam vui ding a zeisimen a hngahmi kan nen ti hrat si le thaizing zinglei suimilam 10 hlan ah i fimtawl viar dingin timhlamhnak neih a si. Cun thawng kan i thanh ṭhan hlan chung paohpaoh kha kha puai vialte tuah lo ding, biakinn pumh lo ding ti kha Khrihfabu nih kan neihmi a si. Pastor siate nih timhlamhnak kan neih ning tu ahcun inn cio ah pumhnak ding a si caah thawngṭha bia chim dingmi hi online in kan thlah lai, cun a ca zong kan ṭial lai i Khrihfa upa nih inn kip ah an phawt lai. Kanmah le kan inn cio ah devotion pumh bantuk kan i pum lai nain thawhlawm pek zong um ve ṭhiamṭhiam lai. Cuticun thlacam ding vialte kha pastor te nih kan hun ṭial te lai inn kip nih kan thlacam cahmi zong hi ai ruang tein vawleicung dihlak caah Khrihfabu caah Paletwa hartongmi caah ti bantuk tiang khan thlacamnak neih ding kha kan i tim i cucu Emmanuel Baptist Khrihfabu nih kan i timhlamh ning te a si. Ninni ah cu kong chimnak caan ṭha ka hmuh ca zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa nih kan miphun kan veng hram ko seh.